Það verður glatt á hjalla hjá Loga Bergmann þegar hann fær til sín góða gesti í sófann. Það fíknefnahundur? Hundur skipta á öðru barninu og heimsvæg? Heimsvæg. Alveg hygglust. Það ekki bara að skilja þannig að það svo? Nei. Logi, törstu dag klukka 19.45. Simpson fjölskyldan Logi, NCIS Los Angeles, Louis og Redemption. Stöðu, margfald skemmtilegri. Það holt að brosa og hreyfa sig. Honum seriós, fullt af fjöri.